Bodong. Saya, Pak. Udah kan lawan. Dong. Ya, Pak. Iya. Gua kayak boleh copot pala lu. Gua udah bilang kan dari dulu kalau mau jadi hansip, saya, Pak. Hati biar ikhlas. Kalau kira-kira jadi hansip pakai ngerendang, percuma. Percuma, nggak ada pahalanya. Senyumlah di selalu, jangan bermuram durja. Lupakanlah segala kisah penuh derita. Jangan engkau biarkan dia terus merana. Jangan berputus asa walau hati kecewa. Ada hati kecewa dalam kisah asmara. Rasa hidup bahagia hanya sekejap saja. Ya ilah pakai getak lagi. Pakai getak, pakai bentak. Orang kalau lagi senang kan senang juga, bari nyapu kan jadi otak jadi normal lagi. Ya, tapi lu bagi lu senang, bagi gua lagi sibuk, lu tahu? Udah sibuk mau sibuk aja kan kerjaan di situ. Iya, bukan kerja sama gua. Lu tahu gua datang kemari? Gua lebih bibir pengen ngembal, emang apa mula-mulanya? Emang pikul sate pakai kebal? Dong, hajar dong. Hajar. Enak aja diajar, emang kebo. Kemana lu? Udah 2 minggu nggak kerja bakti. Hah? Lah, emang saya emang nggak sempat kerja bakti. Gimana kerja bakti? Apa di rumah memang repot. Pak. Repot juga ada tempatnya. Tapi orang-orang semua pada hadir. Ninggal dulu kagak. Lu mau gua tangan? Lah, lah. Nirin, lo jangan suka niru-niru. Oh. Lah. Oh. Lo tau nggak? Tuh, suruh keluar tuh si gendut. Memalahin majikan lo. Kalau emang di sini mah Pak Amir mah belum tahu kerja bakti. Apa soalnya orang-orang pada kerja bakti dia duitnya keluar, ngasih buat beli kopi, ngasih buat beli rokok. Nggak bisa. Nggak bisa masalah itu. Nggak bisa. Apa lo kata gue si gendut? Hah? Baru jadi hansip lo sombong? Lo nyebut si gendut? Rasain, rasain. Apa? Baru jadi hansip sombong aja lo. Saya bukan sombong Pak Amir, ini karena tugas kewajiban Pak Amir. Ya tugas, tapi jangan sembarangan ngatain orang. Tua biar tahu tuanya, gagap biar tahu gagapnya. Apa lo bilang gue si gendut? Hah? Lu rasa gua kagak dengar? Sembarangan gua rasa, lu rasa gua takut sama hansip? Lawan tuh sembarangan. Mana orang mau kerja bakti kalau caranya hansip begini merentahin orang. Nah. Saya dari baik udah cukup Pak Amir. Siapa yang baik? Saya. Sini lo, depan lo, gua jambak lo. Udah 3 minggu nggak keluar, sinirin nggak? Mau 100 minggu urusan apa sama lo? Tuh, rasain. Amir. Apa? Oh, mulu lo. Diam, gua ngomong. Lu ngomong. Pak Amir boleh aja bisa ngeluarin duit, tapi sekarang kita sama rase sama rate. Pak Amir sekarang mus. Mus. Nah, mesti ikut kerja bakti. Itu Pak Amir. Nggak pakai kaya, nggak pakai miskin. Begini hansip, dengar omongan gue. Bagaimana? Baru jadi hansip aja lu udah sombong. Udah sombong. Ngaca lu tua lagi dikit mati. Nah, kuburan pikirin di mana mendemnya. Lu udah gagap tompel. Tuh. Wah. Kalau saya rasa biar tua nggak bakal mati karena belungsungin kayak ular. Lo tahu nggak? Biar gua nggak kerja bakti. Nih, sering gua suruh keluar kerja bakti. Lo baru jadi hansip aja belum diangkat jadi hansip belagu lo. Bukan belagu. Masih mendingan si Mali daripada lo berdua sih. Bisa. Ini tuh tugas. Tuh apa tuh? Ini Mali boleh. Gua sama Pak Amir bisa lemah, tapi tompel sama bodong. Sorry. Nih, Amir aspal. Juragan, biar ngerti ini bener-bener lo nggak paham juga sih. Bukan yang nggak paham. Dia, Nirin. Nirin juga udah 3 minggu dia nggak dateng. Keluar. Apa rokoknya keluar, duitnya keluar. Duitnya keluar, rokoknya keluar, ke siapa datangnya? Denger dulu kalau gue ngomong. Ini sih ngomong aja lu. Lu ajakin aja. Bodong. Saya, Pak. Udah kan lawan. Dong. Ya, Pak. Iya. Gua kayak boleh copot pala lu. Gua udah bilang kan dari dulu kalau mau jadi hansip, saya, Pak. Hati biar ikhlas. Kalau kira-kira jadi hansip pakai ngerendang, Percuma. Percuma, nggak ada pahalanya. Digajinya cuma sama masyarakat. Nah, Kalau nggak mau berbakti sama masyarakat, set mata gua kayaknya nggak toblos ya. Lu tahu nggak? Saya juga sadar. Dia dulu keluar, gua nggak keluar, gua kasih duit, gua kasih duit sama si Mali. Bakal yang kerja bakti, lu gagap jangan ngomong lu, gua bucek mampus lu. Andai kata kan, umpamanya kalau saya suruh dia bakti juga kan nggak ada rumah kosong, nanti coba kalau maling masuk, siapa yang nanggung jawab? Lu mau ganti? Nah, coba. Ah. Borok, bo. Maling yang gantiin. Wah, maling ganti enak aja. Siapa maling? Maling. Maling. Maling mah kagak yang ganti, Raja Ini Tega. yang duduk ngomong sama gua, jangan takut jadi hansip. Sebab begini Pak Amir. Nah. Kalau siang tuh memang gua harusnya kerja. Kalau malam itu maling ada. Kalau siang mah nggak ada, Pak Amir. Nah sekarang kalau rumah gua kehilangan, ada maling yang nyolong, lu mau ganti? Hilang rumah, hilang rumah jalan nih loh, Pak Amir. Makanya jadi hansip pasang kuping. Maksudnya umpamanya TV-nya hilang. TV. Ah. Lah itu apa bodong rumahnya cuma punya dapur doang. Ya iya, lemes sama. Siapa yang mau ganti? Gua nggak pernah minta ganti sama hansip. Biar gua bayar tiap bulan, tidak pernah minta ganti. Tahu nggak? Biar tahu diri, sombong jadi hansip lo. Bukannya sombong, selamanya saya pegang keamanan udah pernah kehilangan. Kan belum ada, Pak. Ya belum sih. Belum emang, mau kehilangan. Oh, jangan. Mau. Jangan, Pak Amir. Ya dulu memang makanya Kita mah bukan apa-apa, biasa gitu. Ya, ya, sih. Ya. Dengan tetangga ya. Iya, kira-kira. Orang tompel lagi no. Oh, enggak. Sorry. Kalau tompel anti suap. Ya, Bang, ya. Eh, nah ini. Lu dua ya. Makasih, Pak Amir. Iya. Ini apa dia habis jalan, habis, dia lagi bilangin apa namanya kerja bakti gitu. Nih, jadi ya kita namanya sama Hansip ya mesti baik-baik gitu kan ya. Sama tetangga mesti baik-baik. Betul nggak? Ngomel lagi udah. Heeh. Ini sono dikit. Lo mau datang kemari nggak bilang-bilang lo? Sono dikit. Kelihatan itu. Mau bodong lain daripada yang lain. Sebab saya orangnya bijaksana. Bijaksana emang. Dia paling baik dia. Paling baik. Mendingan mertuanya daripada mantunya, tau nggak? Ini emang keturunan baik-baik ya, dasar baik tetap aja baik. Alhamdulillah. PRT kali tadi kemana PRT? Ngomong kasak kisi kasak kisi. Mana? Nih, puser kelihatan puser. Lu yang ngambil, lu yang ngambil. Lu yang ngambil. Gua siapa? Ini gimana? Pamer, RT. Ini ngomong-ngomong pada ngapain ini? Ini suruh kerja bakti bagus dia. Anti berdua sekarang bagus dua-duanya sian. Saya lagi suruh kerja bakti, PRT. Saya ngasih instruksi sama Instruksi. Pak Amir. Betul. Saya mau kerja bakti kata dia Kerja jangan. bakti. Enggak, betul Pak Amir mau kok bantu ini apa kerja bakti. Kerja bakti, kerja bakti mau. Dia baik nih, bagus, dua-duanya bagus. Sudah, Nggak malas jadi dia. sudah ini kan kerja bakti. Iya. Heeh. Memang ini hansip saya yang. Bagus. Mendingan dia berdua sama Mali. Sesuai apa Pak RT bilang, pasti saya kasih tahu. Dikasih tahu udah. Jadi udah tahu. Udah tahu. Nah, iya dah kalau gitu. Duit gua kemana duit gua? Iya. Cuman Pak tadi tuh. Anu ini urusin. Iya. Ada Pak, bisa Pak. Mali. Ya. Lu ribut aja lagi soal Duit gua kemana? Duit gua sini, tadi sini. Naronya di mana? Sini gua taruh di songkok. Lu ambil. Duit Lu ambil. apaan? Kagak. Duit Pak Amir ngasih bodong berapa? 10. 10.000. Lu kasih berapa lo? 20. Nah yang kasih lagi 10 dia kasih. Gua taruh di sini nih. Udah ganti ini ganti yang tadi tuh. Dia 20 tadi. 20. Dikasih di 10 Lah iya, udah. Duit gua 10. Ih, udah jatah. Kasih. Tadi kan duitnya diambil sama siapa? Duit gua kemana yang 10? Emang lu yang ngambil? Gua pegang, tapi gua bilangin lurah lu. Emang Pegang. Om Ali, Ya Pak. Pak Bodong, Siap. dan Pak Tompel, Pak. Pak RT juga ini segera dibagikan kepada warga Siapa? yang gunanya untuk mengumpulkan sampah, mengalirkan air yang tergenang, ya, bersihkan. Ini bagikan semua. Nanti diambil lagi nggak Pak, bisa dibagi Pak? Ya, nggak usah diambil lagi. Itu kan untuk ini kan bakal kita nantinya. Oh iya Pak. Ah, jadi kalau kita ambil lagi buat apa kita? Dengar tuh. Apa dia nggak bisa beli sendiri alat ini? Mana, Dibeli. Pak? Jangan, nggak usah dijual kepada warga. Ini harus dibagikan aja. Wah, ini emang kerjaannya duit mulu nih.